siab ua luaj. Kuv nco nco koj nab muaj nkauj mus nyob deb, cais los lawm ntej koj. Koj txiv, noj peb caug tag yuav mus nrhiav liaj nrhiav teb qhov twg ua li os? Txhob tsis niam, teb pob kws ces rov qab mus nplawm nyuag quav pob kws qub tid ho, tes npliag ces mus tom cov nyuag hav xyoob qwg tod, muaj qhov nyuag tod ua qhov nyuag tod xwb mas nyob tsis. Ces kav tsij mus npaj yuav hlawv theej tej ntau riam ntau txuas mus luaj teb. Ces nyuag txuas ces muab ntais tsuag tsuag xwb mas txuas tseem loj tas mus. Txiv yog mas kuv twb hais li ntawd ne, twb tsis muaj theej ne. Hais txog theej no xwb kuv mam mus hlawv tsis poob siab li, ntoo muaj ntau. Nyob tsev xwb los npawg Noov? Neb tuaj los? Tuaj los? Neb tuaj los neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi? Neb ob tug ne tuaj mus hauj lwm dab tsi os? Tuaj no ces tuaj nrhiav seb nej puas muaj tshis tej, yuav ib niag tshis coj mus ua neeb kho tsev no na. Tshis tam sim no tsis muaj li lawm as. Ntawm no tsis muaj tshis li lawm as, neb xav yuav tshis coj mus siv los? Yog mas, wb xav yuav coj mus siv coj mus ua neeb no na. Ntoo los tshis tuag tas tsis muaj tshis os, kav tsij mus. Koj txiv, txhob hais li koj rau nkawd mas, hais rau kom zoo me ntsis mas. Hais zoo cas tshis twb tsis muaj yog hais zoo cas. Es kuj hais zoo tias tsis muaj tshis xwb no pob, cas koj yuav hais cuag nkawd tub qaug koj na. Tham tshis tsis muaj ne kav tsij mus tsev os. Ua cas niag Noov no khib poj niam ua luaj ne? Tuaj nug tshis na. Tseem hais li ntawd thiab tseem poj niam cab mus tsev thiab yom. Li. Khib poj niam tiag yom. Poj niam no mas tsis paub kev cai kiag li. Luag niag txiv neej tuaj nrog luag tham mas cia luag tus ua txiv tham os. Mas niam teb nkawd nkaus teb nkawd nkaus pleem dua xwb. Tseg kiag lawm. Ho tsis maj mam teb ntawm rau nkawd thiab mas twb tsis txhaum qhov twg ces koj niam yuav ua heev luaj li koj na. Koj puas paub tias khib khib kuv no koj cov lus zoo ntawm koj ces xav kom hais rau kuv ib leeg xwb na. Koj txiv, txhob li chim mas, kuv twb hais zoo rau koj ne. Zoo mas txhob ua li ntawd, kuv paub tias luag tej khib no tsis xav pub leej twg chwv leej twg hais lus rau koj li hos. Npawg Noov puas nyob tsev ne? Cas qhov rooj qos nti xwb ne. Npawg Noov, niam npawg Noov. Ib niam txiv Noov tsis nyob tsev mus dab tsi. Niam npawg Noov nyob tom tsev laj quav nyab tod sab mus nrog nws noog seb ua cas tsis pom niam npawg Noov na. Niam npawg Noov, npawg Noov pab dab tsi os, los tom laj quav koj sab. Npawg Noov mus dab tsi a? Koj tuaj los? Tuaj. Ub, es xyov nws mus twg a, nws tsis nyob tom tsev lawm los? Ub los twb yog hais tias nco nco nws xav tuaj nrog nws tham ua si tsuav zos na, tsis pom nws thiaj li pom koj nyob tom hav quav nyab no noog koj xwb na. Tseem tsis nyob ces kav liam mas. Ua li mas. Tsis nyob ces kuv pais os niam npawg Noov. Yog li no ces koj mam mus na. Li ntawd. Li ntawd. Ua dab tsi cas heev luaj li koj na? Heev li cas na, koj nrog leej twg tham no? Tsuas neb twb sib deev dua tag los. Mas koj txiv, koj hais dab tsi li koj na, twb yog tias Suav Hem tuaj nrhiav koj xwb los mas. Suav Hem tuaj nrhiav kuv, tuaj nrhiav koj nyob no. Es twb tsis pom koj lawm ne, es nws kuj tuaj nug kuv. Tsis pom kuv ces kom rov qab xwb los as. Es nws twb rov qab lawm ne. Nws twb nyob sab nraud, kuv nyob sab hauv no xwb. Koj cia li tsev, zoo siab li ntawd hos. Mas koj txiv, hais lus hais kom zoo zoo mas, txhob hais li koj tsam tau plaub hos. Koj cia li, tej poj niam no mas. Ua maj mam mas. Koj kav tsij qhia los, qhia los mas, qhia los mas li no. Kav tsij mus tom tsev tsam txaj txaj muag. Kuv lub tsho ntub tag lawm. Tsis tau koj, poj niam no mas siab tsis ncaj kiag li. Lub pob ntais qhov twg mas nws yuav tham tus ub tus no mas nws yuav deev hluas. Hauj tsiv nplees xwb. Koj txiv, ua cas yuav khib ciaj khib tuag li los, cas ua tej tsho es ntuag tag li lawm koj na? Koj twb paub hais tias kuv yuav ua koj tsho ntuag li ko, koj pheej tham lawv ua tsi os? Nyob twj ywm me. Cas thiaj tsis npau siab, rau mas nyiaj tuaj ko, pum li tawm lub nciab ntawd tej kws mis los tog tog, kho kom zoo zoo li no rau mas. Aw, ua li mas, cas twb laus tag li no lawm los tseem yuav khib tag npaum li thiab lauj. Tej no ces koj xav koj xwb os, kuv nim ua li ntawd na. Yuav txoj me kev xav ntawd ntag npog thiaj khib khib kuv tag npaum no los. Koj puas paub na, kuv ploj ntawm qhov twg ces kuv yeej tsis tso siab li no. Pw nrhav tej tsho tej ris tsho mas pum li dub nciab, kws mis tog tog kom muaj neeg tuaj neeg nkaj hnav nkaj hnav los nrog yus tham. Txuj kiag lub koj khauj tsiv ua. Ces koj nim xav tias ntshe koj ploj ntais qhov twg lawm es kuv nim tso plhuav ib yam li uas kuv niaj hnub niaj hmo tso rau koj ua na. Tsis tso tso kawg kuv tsis pom xwb os. Koj xav xwb, kav tsij mus tsev txaj txaj muag li os pab. Muaj tus txiv neej tuaj mas nim hais lus luag ntxhi luag ntxhi no. Hais ntau kav tsij pab hauv tsev. Niaj hnub ua rog ua rog, tej txiv neej nruab zej nruab zog no los yeej tsis paub tias rau tej poj niam, tus twg nws tuaj xauj luag, tus twg nws tuaj xauj luag. Ntxim ntxub tshaj plaws li thiab. Kuv nrog koj tham. Tseem tham dab tsi thiab na koj na? Koj tus ko na, txij hnub no mus lawm yav tom ntej na, yog kuv tus no mus qhov twg lawm ces koj nrog twj ywm hauv lub tsev no xwb no. Tsuas tawm mus ua ncig nraum tej nroog li na. Kaw qhov rooj nyob hauv tsev no, yog tus txiv neej twg tuaj ntawd ces tuaj khob qhov rooj los ua ntsej lag mog dig tsis hnov xwb na. Koj txiv, cas koj yuav khib luaj li koj li na? Lawv tuaj nrhiav koj xwb mas nim yog tuaj nrhiav kuv los. Tuaj nrhiav kuv tsis pom kuv ces tsis nrog koj tham xwb mus. Aw, ua li ntawd los mas. Mloog lus li kuv hais thiab ces kuv ua pov tseg xwb ntag, poj niam. Ces tsis pom thoob laus niag qaib lawm ne. Koj txiv, tsis pom koj niag qaib lawm a? Hais li cas no? Tsis pom koj niag lau qaib lawm na. Koj twg los? Tsis koj muab tso los? Kuv tsis tau tso na, kuv tuaj txog twb tsis pom nws ne, kuv tuaj pub twb tsis pom ne. Luag txawm tab tom tu yog coj mus tso sib ncaws na. Kuv kaw kiag no kuv twb muab lub no tsuam kiag no twb tsis pom li. Es twb nyob nram hav no ne. Npawg Noov nyob tsev no yog? Tsev. Ub, niag npawg Noov tsis teb kuv li, cia li coj poj niam nkag hauv tsev xwb. Khib tiag tiag li, poj niam mas tsuas khib mus npawg Noov xwb lauj. Muab.